¿Qué pasaría si pudiéramos comunicarnos con los animales? Imagina hablar con tu perro y descubrir por qué siempre ladra al cartero, o preguntarle a un pájaro sobre sus viajes por el mundo. Científicos están estudiando patrones de sonido y hasta inteligencia artificial para traducir el lenguaje animal. Podríamos entender advertencias de la naturaleza o hasta descubrir qué opinan nuestras mascotas de nosotros. Pero, ¿te imaginas si los gatos comenzaran a dar órdenes? Más atún, humano. Este avance sería un sueño hecho realidad o el inicio de una rebelión peluda. Ahora dime, ¿qué animal te gustaría entender primero? Déjamelo en los comentarios y no olvides suscribirte para más ideas asombrosas. Nos vemos.